Cherry tree full a cherry though, watch it. Popeye! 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 A wah? A Popeye mi come to. Eh? So a so yuh address, yuh come inna mi yard, yuh address Popeye, Popeye, yuh address mi dat deh way. A mi baby father, so mi have all right. Okay, all right. Yuh can go back now. No, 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 no. Mi going deh. Yuh nah go ask mi no question inna dat deh way deh and mi answer yuh. Yuh need fi seh morning, afternoon, or whatever. Yuh come fi see yuh baby father. Eh? Yeah. So wah? So every time, yuh want mi fi address yuh nice, yeah, every time yuh see mi, yuh beat mi. No, because yuh nah talk to mi good girl. And mi nuh want no gyal weh a tek mi man come talk to mi no rough way and feel seh mi fi friend dem up fi dem talk to mi. Is Popeye here? Eh? Is Popeye here? No, yuh go seh morning first. Ah! Okay. Yuh a go beg pon it. Okay, well, yuh a go dead pon it. Because anyways, I proof weh yuh seh yuh want, mi come back with. Well, Popeye nuh deh here. The proof fi show seh this one is actually his child. Okay, mi understand. Anyway, him nuh deh here, yuh haffi go and come back. I'm tell woman, yuh nuh see mi tell her she know. Anyways, no problem. The next time mi come here, a police mi a come here with. That way him haffi get this inna him hand. Mi nuh stop yuh from giving mi. So she a go tek up her residency here, whether yuh like it, yes or no. Hello, yuh ask mi if Popeye deh here, mi seh no. Wah mek yuh nuh gwaan now? It come like a argument here. Look, yuh notice seh mi nah cuss yuh today. Mi inna mi good mood. Him nuh deh here, yuh can gwaan and come back. Alright, yuh know. Di Indo deh yah by 2 o'clock, so yuh can come back. Wi cook and lef some a di bone fi yuh when wi done nyam. Damn right. Popeye! Popeye! Auntie, mi cyaan bother fi bawl out my throat, yuh know. Hello. What is your problem? Why yuh come and then knock down the place up? Evening. Evening, ma'am. Mi a look fi Popeye. Weh Popeye deh? Why yuh want Popeye? No, mi baby father, miss, mi a look fi Popeye. A nuh yuh mi a look fi, no, Popeye mi a look fi. Your baby father. So, one come already with her daughter, 14-year-old. Seh a Popeye pickney, now yuh come and deh breed. Mi realize seh from weh day yuh a run race wid mi and my man dem, yuh know. Oi, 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 oi. What? Oi, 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 nuh bother wid it, nuh bother wid it, nuh bother wid it. Every man mi have, yuh seh a your man. A wah this? If yuh mean every man mi have, yuh tek dem weh? 'Cause yuh is a man taker. Yuh is a man taker. All yuh do, nuh put yuh father inna yuh way, 'cause mi tek him too. Mi know, because yuh go to Techman College. Dat is di school yuh go to. So dat's why yuh a walk and a tek people man. But guess what? Yuh know why mi nah do yuh nothing? Because yuh have a well to hold all a di man dem, but mi only can tek one at a time. Yuh see, at this specific moment, Papa is not available. Gwaan weh yuh deh, go and come outta mi yard, John. No, dat, no simply dat yuh fi seh mi never come yah so fi argue wid yuh, yuh know. Gwaan weh yuh deh, go and come outta mi yard, John Crow. Yuh more look like, somebody a look, yuh more look like di John Crow. Mi gone bout my business. Yuh a John Crow, yuh a dog, yuh a scavenger. Whatever. Yuh a incinerator. Yuh a disgusting likkle, look yah. Don't come back inna mi yard. Yuh see how mi deh from morning inna peace and dis likkle wingworm come a come torment mi. A true mi nuh have no disinfectant weh dem use down hospital fi dash pon di dutty dog mek yuh smell like down hospital. Yuh see yuh? Yuh likkle old crebe crebe. But yuh waan come tek weh people man. No gyal nuh come inna dis a yard yah come own up Popeye. If unu deh deh wid Popeye, unu deh wid him outta road and nuh mek mi know, else unu front nah go be fi unu, cause mi a go up a Yam. And mek Yam deal wid unu front fi unu, cause unu fi learn fi stay wid fi unu man. Dat deh man deh a fi mi. Unu love tek people man too much. Di whole a unu a man taker. Who unu come yah wid pickney fi come own up mi man fi tek weh di likkle money weh him a gi mi? A come wid belly. Wah wrong wid unu? What is di matter? Unu go look work do, man, and find di man dem weh breed unu and stop come put pickney pon mi man. All dat deh one deh, watch her, watch her. Yuh see yuh favourite son dutty dog. A come, yuh come yah fi come nyam out mi man food. Yuh bright. Mi, a big, big, go weh! Big, good, good food mi cook fi mi man. Chicken back and white rice. And sugar and water. Yuh nuh nyam dem deh kinda food deh. It too expensive fi yuh. Yuh favour slime. Move! Idiot gyal. Mi lock di door. She shouldn't go weh. Mek a lock di door inna her dutty face. Mi nuh know yuh come yah come disturb mi and mi man fa. Yuh lucky. Hey. Weh yuh seh? Suzette, oh, she gone. Di likkle dutty gyal weh just come inna mi yard. She gone. Popeye deh yah deh sleep and mi nah wake him up fi no dutty foot gyal. A trick mi trick her, mek she gwaan bout her business. Popeye! Evening. Good evening, little girl. Popeye deh yah? Popeye deh yah? Little girl, a who yuh come to? Yuh want somebody? Popeye. Evening, lady. Good evening, ma'am. Popeye deh yah? Babes! Popeye! Wah yuh do? Oh, oh. Somebody come to yuh yah so. Finally. Listen mi, listen. Listen mi, listen mi. From morning mi deh yah. What, no, listen, mi nuh have no time fi dat right now. I have to go to work. Oh. From morning when mi did deh yah. Weh yuh did deh? Weh yuh did deh? Eh? Mi come yah dis morning and yuh woman tell mi seh. No, yuh nuh come yah dis morning. She come yah dis morning? A first mi a see her. Mi come yah dis morning and yuh woman tell mi seh yuh is not here. So yuh, mi nuh come yah dis morning. Yuh mother come yah dis, yuh mother yah get di lie off. She come yah dis morning? A first mi a see her from day. First ting woman a see yuh from day. So how yuh just a Alright, since a first him a see mi from day, yuh remember di likkle proof weh yuh did ask mi for? Fi show seh a fi yuh daughter. So, read it. Something deh inna di paper fi yuh, miss? A nuh dat. Eh. Don't you cut mi eye? Yeah. 99.9% fi yuh. Mi cyaan read still, yuh know, but Your wife or your girlfriend probably can. Tell mi why, why yuh funny? 99.9%. Yeah. So, so. Tell mi seh a nuh fi yuh pickney now. Right. So wait deh now. Hello. Okay. A so yuh a gwaan? Mi seh if a so yuh a gwaan wid down deh so weh belongs to mi. How mi a gwaan? A so yuh a gwaan? A nuh mi, a nuh mi, big people argument. A nuh mi. A nuh mi. A it, a it, a it a problem. A nuh mi. Yuh think a mi a problem? Mi tell her no. A it seh yes. Mi couldn't do nothing. Hey. Ask, mi nuh tell her no. Oh, Yuh tell mi seh woman not doing nothing properly a yard, so yuh leave mi. That's why yuh seh mi nah shut up because I know a plenty many times she beat mi fi no reason at all. And mi a try fi explain to her. Mi touch yuh, gyal? Oh, okay. Okay, keep denial. Anyways, what mi need yuh fi know is, it's either yuh a go start maintain yuh child, or mi a go carry yuh a court fi it. Yeah, man, it's too much, yuh know. Him sister deh yah. Mi nuh know. Yuh nuh answer mi yet, yuh know. Yuh nuh answer mi yet. Mi seh if a so yuh a gwaan wid down deh so, weh belongs to mi. No, no, baby. A borrow, she did borrow it one night. Yuh need fi hold this. Can I have them, please? Tek half and lef half gi him. Di pickney a fi two a unu, she haffi go cut inna two. Anyway, mek mi tell yuh, mek mi tell yuh this now. Here yuh go do this now. Space, di sister deh yah. No, listen to mi, listen to mi, listen to mi. Yuh see, like, a God. Listen, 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 listen. Yuh see, like how this prove seh a your child dat? Hear now. Yuh see, because mi nuh want yuh and no gyal get entangled. Eh? 'Cause mi nuh mix up wid dirty bungle. Yuh a go tek di child and mi tek care a di pickney. Yuh a go tek care, tek fi pickney. Yeah, 'cause yuh worthless. Yuh shouldn't come down here. Yuh fool fool. Oh, so mi a try fi reach out to yuh from how long fi tell yuh seh a your baby. And yuh a go tell mi seh mi worthless, mi this and a run, mi haffi deh run it up every time mi come. And a first mi come here, yuh know. Mi come here how much time? She beat mi di first time. She run out mi daughter when mi just send her down here. She never beat yuh, she cuss yuh. Him beat mi. Look, mi nah show yuh, 'cause mi nuh want this lady and mi have nothing. Human bite mi inna mi chest. Yuh believe that? Yuh believe that? No, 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 my woman nuh hit. I never put mi hand pon this gyal. My woman nuh hit mi. I don't even know her. A di first time mi a see her, but anyway. Mi daughter, this a proof. Mi nuh care yuh come a di yard here. She nuh run yuh out. Mi nuh care yuh come a di yard here and she buss mi and send mi out. Yes. Okay. So how yuh still a walk if yuh ass buss? It coming like yuh nuh right it up yet. Mi nuh know when mi If somebody buss your ass, weh yuh deh do down yah so then? Yuh deh deh hospital. A nuh dat mi a talk bout, how di maintenance fi her a go go, 'cause mi pickney nah tan yah wid she. Hello. As mi wife seh, hello? Mi haffi go mek she. Hear weh mi a seh? Yuh see dat? It look like yuh nuh know fi control it, so mi a go buy one jock strap fi yuh. Hey. Yuh see dat weh deh down deh so? Belongs to mi. And yuh know weh mi a go do wid yuh later? Mi a go carry yuh go a one woman tattoo shop weh a woman deh do di tattoo, not man. And mek dem put mi name pon it. No! No! All if yuh name deh pon it, miss, we still can get it. And after mi name go pon it up, mi name a go up at di top and down further. Eh? Mi a go mek she put, "Do not touch, it belongs to me." Baby mother. Dat mean seh yuh keep yuh private inna yuh pants. Don't touch me. Yuh hear weh mi seh? Weh yuh do? Weh yuh do? Yuh see her ear dry? Yuh see she bare face? Listen, hello. Yeah, baby mother right, yuh better start seh baby mother wrong. Hello. Wrong. How mi wrong? Guess what? Because it was a one night. One night and yuh did like it, though, it sweet yuh. Watch out. What kind of conversation dat yuh a hold in front a mi? A lie mi did a tell him. Mi nah get entangled wid no dirty bungle. Yuh know seh so wid man tan when yuh, weh mi just seh? Come up here so. Don't touch me. Hello? Don't touch me. Hello? Mi alright. Come up here so. No, just stand right here so. Mi a talk to yuh. No licking nah gwaan. Listen. Mi nuh think yuh know mi. Listen. Mi, weh mi just seh? Repeat after mi. Mi nah get entangled. Wid mi nah get entangled. Wid no dirty bungle. Wid no dirty bungle. 'Cause we nuh mix. 'Cause we nuh mix. And we nuh mingle. And we nuh mingle. Yuh see di pickney yah, yuh go tek him because mi nuh want no gyal come to yuh or yuh lef go to no gyal. So guess what? Oh, so she a tell yuh weh fi seh. Hello. Man up. Hello, weh mi just seh? Man up, 'cause yuh know. We a go tek care a di child. We a go tek care a di child. Stay wid she. 'Cause mi nah bring yuh back again. Are you choosing to stay here? Yuh staying wid yuh papi, yuh hear? Yuh staying here wid yuh daddy? Yeah, mi be a tell mi seh she hungry, mek him numb, father. Ah! Mi tell yuh dat. Yuh see? Yuh see wah a gwaan? Yuh see wah a gwaan? Yuh worthless. It nuh matter, mi mind him fi all a 14 years. A fi yuh turn. That's right. So come inside, mi darling. What is your name? What is your name? Mi mind him fi di 4 years. Yuh a go work? Work yuh seh yuh a go come on? Boy, mi a talk to di child. Yuh don't talk when people a talk. That's why mi and fi yuh granny never used to gree, yuh know, because when people a chat to her, she still a chat. What is your name, girl? Amelia. Your name is Amelia? Okay, come inside. Yuh bathe from morning? Yes. Okay, so mi go give yuh something fi eat. Look how fi yuh eye dry. Tek out. Is either yuh go a work or yuh come back inna house. 'Cause mi nuh want no war inna yah this morning. Yuh see how mi a humble miself and a do like mi nuh see weh a gwaan round di corner. Okay. So if yuh know mi know yuh gwaan. Gwaan a work. She a follow back. A matter of fact, no, mi nah leave, mi nah leave, mi nah leave. Mi haffi talk to she. Hello. No. Mi a talk to her. Mi a talk to her. Mi not leaving. Gwaan. Gwaan a work before mi nuh cook no dinner when yuh come back later. Just gwaan, man, 'cause mi nuh inna war today. Now you can stop it arguing. Thank you. Wait pon mi. Mi see seh yuh a troublemaker, but yuh wait pon mi. Yuh cyaan waan feed my man. Yuh a some dirty butter foot robot here, gyal. Oh boy. No problem. Hi. Hi. So weh yuh a gwaan so? Oh, mi a gwaan, mi just like have mi distance, yuh know, 'cause mi and mi woman. Mi like yuh though. Yuh like mi? Mi like a nice guy. Mi cyaan like yuh, mi cyaan like yuh. Yuh afraid a woman? No, mi nuh afraid a woman. So mek yuh deh frigid so. Mi nuh frigid. Mi like yuh. Yuh can deh, yuh can. Rub down my chest. My woman see yuh right now and go likkle and pop yuh neck. Mi nuh afraid a no gyal. Dat a one. But yuh seem like a nice guy. Yeah, mi a nice guy. That's why mi have one woman. But coulda deal wid yuh, yuh know. No. Like, mek yuh feel good and deal wid yourself. Nuh deal wid mi. So, yuh nuh want mi? Yuh cyaan talk and nuh touch mi. Mi nuh even know yuh name, nothing, and yuh a touch mi. Mi name Listen, what's your name? Alian. That's my name. Nice to meet you. Jesus. How yuh send dis woman yah, Father God? How old yuh be? Eh? How old yuh be? How old mi look? How old yuh be? How old mi look? You tell me your age. Yuh see, if yuh waan know mi age, yuh don't touch mi again. Good. Alright, yuh see mi age? Mm-hmm. Bigger than fi yuh age, I think. Mm-hmm. But how old are you? Yuh know seh mi inna 20, a go to 30. Oh, yuh cute though. Mi know, thanks. We do some nice things with yuh. But yuh look like yuh all have pickney. Yuh have pickney? Mi? Mm-hmm. Mi look like mi have pickney? Boy, yuh look bigger than mi and yuh inna one. From mi born, nothing never come out of here, so. Mm. A young, young girl, yuh know. No child. Nothing. Mi nuh have nothing. Mi nuh carry wid feather. Mi nuh walk wid dem, the something deh. Mi believe yuh, but mi cyaan talk to yuh, yuh know. Yeah, why not? Mi woman mad. Yuh see when yuh get, yuh see brown, yuh see when she mad, she pink. So we busy bout dem. Yuh cyaan touch him when him pink, him bun yuh up. No, no worry, seh she nah know. Cyaan touch, eh? She nah know. My woman, if she nuh know. A wah? Mi nuh look good? Nothing wrong wid dem. So what problem? Because mi taken, I'm a loyal son. So what if yuh taken? Every man cheat. No, this a one yah. And man shot, mi tek yuh over. No, yuh cyaan do dat. Listen to mi now. Mek mi explain to yuh. Mek mi touch yuh at least. Mi a hot to yuh, to yuh just close to mi. Look deh. Mi soak. Mi nuh even waan tek off mi shirt or something. No, yuh see my body, 'cause yuh gonna get all mad fi this. Tek off it, man. Nuh worry yuhself. Eh? Mi nah gwaan nowhere. Just tek off. Yuh sure yuh nah go gwaan nowhere? Yeah, mi sure. A true mi hot, yuh know. Mi hot. So if mi nuh hot, mi nuh tek off mi. Jesus Christ, Father God, hold on. Boy. Listen to mi. Mi a go go bout mi. Yuh hot, boy. Come, just please, man. No, what yuh know? So what mek yuh so against it? What happen? What happen? Mi hot. What? Mi nuh look nice? Miss, mi cyaan talk. What do mean? Mi woman. Mi have a woman. So what? Every man cheat that I know of. Dem cheat. No, this one a loyal to the bone, to the ground. Yuh cyaan that loyal. What mek? Tell mi lie, mi even tan so too long wid yuh. About my business. Stop. If yuh did loyal, yuh woulda gone already. So, alright, listen. Seh yuh nuh get mi. Yuh nuh think one next man go lay all day round di corner? No, a yuh mi want. Mi? Mm-hmm. Yuh cyaan get this woman now. A yuh mi want. Mi like all di tattoo. A yuh mi want. This a lady. Why not? Mi nuh even remember yuh name. What yuh seh yuh name? Yuh nuh need fi worry about that. Dat fi show yuh how interested I am not in. So mi haffi go bout my whereabout and yuh go bout yuh whereabout. Yuh go buck a next man, yuh know, bully all handsome than mi. But a yuh mi want. Mi nuh want no next man. Yuh mi want. Yuh cyaan get mi, baby love, sorry. But a yuh mi want. Mi nah ask yuh. Tell mi, tell yuh mi want yuh. Mi woman, mi beat mi and beat yuh. No gyal cyaan beat mi. Well, him go beat mi and mi cyaan tek dat right now. Stop touch mi, miss. Hey, go on. Mi nah force yuh. Alright. One next, stop, hold on, yuh nuh learn. So what wrong? What wrong wid mi? Tell mi what do mi. Something do mi? Nothing nuh deh, but what yuh know? So mek yuh nuh want mi? Boy, Father God. Answer di girl a prayer and mek him find somebody better. So, no, look pon mi fi true. What do mi mek yuh nuh want mi? Yuh turn round deh. Mi nah turn. What do mi? Yuh cyaan turn round. Turn round. What do mi? Alright, gi mi a spin, mek mi see. But Jesus. So yuh mean fi tell mi seh something do mi man, something nuh right? Amelia. Amelia. Yes. Yuh mother nuh teach yuh no manners. Yuh nuh know fi answer people weh bigger than yuh. Yeah. Mi a go go out pon di road go get something fi yuh dinner, yuh hear? So mi want yuh go look fi di rake and sweep up di yard. And listen to mi, nuh bother feel seh a true yuh just come here, mi a work yuh out. Yuh can sweep up di yard because di place look messy. Hear? Sorry, excuse mi. So when mi come back, mi gi yuh something fi eat, alright? Yeah, okay. A wah do yuh? Eh? A wah do yuh, how yuh lie down so out? There's something do mi. You're so annoying. That's why I come outside. Oh, but look how sun hot when yuh come outside before yuh go inna di next room. Wah yuh want? Mi nuh want nothing, just come check if yuh alright. Yeah, mi alright. Oh, so wah dat pon yuh shirt yah so? This? Yeah. A toothpaste. Oh. Mommy in deh a rest her head right now, so nuh mek too much noise. Matter of fact, mi a come go pon road. If she wake up and she ask weh mi deh, tell her I don't know. Okay. Alright, mi soon come. Uh-huh. Early in the morning, cleaning my girl home at night. Cooking. Yeah, di shop yard and look good. Oh, yeah, yeah. And all these times mi know yuh, mi never yet see yuh rake yard. So wah gwaan? Mi yard now. Stop. So yuh know seh mi live yah so. Exactly. How mi know seh yuh live yah so? Mi nuh know. 'Cause mi a di idiot. Mi nuh deh, miss. A wah gwaan out yah so? See mi woman dem, mi love of mi life. Seh she do something to yuh. My woman do mi something. My woman Wah gwaan out yah so? A wah? A wah? A wah fi rake yard? Mi a rake mi yard and this a girl yah come. But mi hear yuh mouth out yah. A di same girl yah. Do her something now. Do her something. Yuh can kinda leave mi yard, please. Gwaan. And don't come back yah so. Yuh can't tell mi that. Yuh don't belong here. Okay. What she doing here in the first place? Yuh know mi. Now di yard fi a rake up. Mi a rake yard, mi a rake yard. What yuh mean? Stop taking things from mi food. I'm sorry. Go on inside now and go lay down now. When yuh done, mek yuh come mek yuh breakfast. Mi nuh know what she a do yah, yuh know. Mi swear to God, come like seh yuh beat mi when mi beat her, what yuh never, she never happy fi that. Mi nuh know what do her. But girl, who yuh find mi yard? What this yard yuh nuh sweep up? Likkle girl, come here. When mi a leave, mi nuh tell yuh seh fi sweep up yard? Yeah, mi can't find di rake. Eh? Mi can't find di rake. So even if yuh can't find di rake, yuh coulda just tek up yuh five minute bottle dem wid yuh hand and den yuh go a pipe go wash it and use some soap. Oh, mi feel like doorway alone yuh did want mi rake up like yah so. And then doorway alone dirty everywhere. Yuh fi sweep up di place. Oh, true. And I tell yuh seh we nuh fi rake up over nobody. Anyway, nuh worry yuhself. Mek it stay. Mi sweep up it later. Gwaan. Mi couldn't bother fi go so far, so mi gi some one a di taxi bwoy dem one money fi go down a supermarket go buy something fi yuh get fi eat. So when dem come. Alright. Yeah, yuh hungry? No, not really, but likkle bit. Alright. Anyway. Yuh sit down right yah so. Tell mi some things bout yuhself. Mi like to dance. Yuh like dance? Yeah, mi kinda can sing. And mi love cook. Yuh can cook? Yes. So, hold on deh. Mi a ask yuh some personal questions. And mi nuh want yuh feel no way. Yuh a thief? No. Mi mother never grow mi so. And none a mi people dem never grow mi so, mi grow dem. Yuh never. And when dem put down dem money in front a mi, front a mi eye. Yuh never thief nothing yet? Never thief nothing. So mi did have $1,000 in deh so this morning. A matter of fact, a 3 grand mi did have, and mi gi bike bwoy $2,000 fi buy something fi yuh eat, 'cause mi a go cook some food fi yuh. Mi leave $1,000 underneath di something. And dis man when mi a go, uncle, why mi never waan send nothing to yuh, mi never waan yuh feel no way. So mi just tek up di $2,000, di $1,000 missing. And a yuh tek it? No. So weh it deh? No, no. Weh yuh mean yuh nuh know weh it deh? So yuh nuh see it, yuh nuh know weh it deh? And a mi and yuh and Shanice inna house and Popeye. Weh di $1,000? Speak di truth. If yuh know weh it deh, tell mi, likkle girl. Alright, come mi tell yuh weh di $1,000 deh. Dis morning, Shanice pack up her bag and her things dem and gweh. A one bwoy. Man, yuh nuh see seh di door a glass? Man, yuh break it. A one black bwoy come fi him. Eh? Weh yuh seh? Weh? No, start over. Rewind and come back again. Weh yuh seh bout mi $1,000? Mi seh a Shanice tek up it and she pack up some clothes gone and a one black bwoy come fi her. Which black bwoy? Mi did hear she deh call up a bwoy name, seh bwoy name Trey. And inna mi mind, she seh she gone, gone tek taxi and mi don't fi ask her nothing or nothing, weh she a go or nothing. So mi seh, some man deh come fi her, man nah come fi her inna car or something. Yuh hear? But look pon yuh too. Shut fi yuh likkle nasty mouth. 14-year-old and deh tell bigger than yuh bout how man nah come fi dem inna car a bike dem tek. A wah wrong wid yuh? But a truth. Yeah, pop up. Likkle girl, mi a nuh size. This is not your biological mother. And mi a talk to yuh now. Yuh go tell mi seh my 19-year-old daughter gone pon bike wid man. And yuh look pon her and tell her seh, oh, a nuh car deh come pick her up. So car always pick yuh up, or wah do yuh? Never. So how yuh reach so far? No, mi just So Shanice tell yuh seh she nah come back? Yeah. Don't tell no lie pon Shanice. She don't ask her nothing when mi deh ask her. A so she tell yuh? So she really gone? Yeah, 'cause she tek up di $1,000. If yuh waan try call her or something, yuh try call her. Mi a call her phone, nuh worry yuhself. Thanks fi tell mi. Yuh sure seh a nuh yuh thief mi $1,000 yuh chat bout her? No, a Shanice swear. Shanice tek up di $1,000 and gone. Shanice tek up di $1,000 and pack up some clothes inna him matey bag. Gone wid all matey bag too? Yes. A him matey bag deh pon him back. And him inna one white shirt and one black tie. What colour clothes di bwoy inna? Di bwoy inna one blue shirt and one jeans pants. So dem look like dem dress up like dem a go fi come back or dem nah come back? Mi nuh sure if dem deh come back, 'cause she carry bag and she put nuff clothes in deh and panty. That sound like a runway. And him bring him toothbrush and him, yuh know, and roll on. Shanice bring toothbrush and roll on? Everything. Hey! So it look like she run away wid di happy bwoy deh. Mi nuh see weh di bwoy come. And him seh if mi don't fi ask her nothing, she deh go and this and that. A so she seh? Yeah. Yuh nuh fi ask her nothing. A true she nuh used to yuh and she nuh easy fi like people. A so she stay. Yeah, but mi waan know weh she deh go so mi can tell her so when yuh come yuh don't ask her and when she come back yuh don't cuss her or nothing. And mi daughter, mi know seh a so she can. Mi will call her and find out wah di problem. 'Cause mi nuh know how she gone wid man and mi nuh know bout that. Anyway, gwaan inside. When di bwoy come wid di sitten dem weh mi beg him buy, when wi look bout it and gi yuh something fi eat. Lock di door, mi a go mek one call. Shanice. A which part yuh deh, ma'am? So when yuh a come back? So how yuh just tek up yuh things dem and gone and tek up di money and nuh ask mi weh mi a go do wid it and yuh just gone wid di $1,000? Suppose a it alone mi did have. Worse how mi go tek di likkle dutty butterfoot gyal pickney. Yuh know seh a nuh mi and yuh and Popeye again plus pickney inna yuh gut. Mi haffi go mind other pickney. Yes, mi haffi tek her and mind her because Popeye nah gi no gyal no money out a road again. Him too out order. So when yuh a come back? Inna 1 week time. Alright, tek care a yuhself. If a anything, yuh call mi. Tek di $1,000, mi nuh want it back. Dat good man, mi just waan know if a likkle gyal thief it or a yuh thief it. 'Cause mi know yuh hand dem touch, is yuh. Alright, later. Right now, mi broke, him tek mi $1,000 and a Mommy, a wah yuh a do out here so? Wah yuh a do here? Yuh nuh tell mi seh a 1 week time before yuh come back. A prank, mi prank yuh. Oh, prank mi, yuh see all. Because yuh and Daddy ever prank wi, so mi deh prank yuh back. So weh matey bag deh weh mi hear seh yuh gone wid? Who tell yuh dat? A must di likkle pickney in deh. So mi nuh know nuh tek her in fi, yuh know. Mek it tan right deh so, and nobody nuh tell mi nothing. Mek it Mi nah gone wid no bag. Mi tell her seh mi a go down di road and come back. If yuh ask fi mi, she fi tell yuh seh she don't know weh mi gone. Yeah, yuh seh yuh a man, some man name Trey. A over Trey mi go. Gone pan bike and sitten. Trey never talk to mi, so how Trey fi come fi mi pan bike? So yuh gone over deh? Mi go over deh fi talk to him bout something, but one brown girl over deh. Just seh him nah talk to yuh. Weh yuh ketch a him yard? So a yuh a look Trey or Trey a look yuh? Memba seh mi have mi bill. So mi haffi go to him fi likkle money. But from weh day yah him nah pay mi no mind. Mi nuh know wah happen. One brown girl over deh, mi nuh know wah she do him. So mi just deh yah. Mi walk go up deh a while ago and mi cyaan bother, so mi come back down. Cyaan believe dat a likkle pickney. Him just come yah and a tell lie. Weh yuh tek him in fah? Weh yuh nuh send him back wid him mother? Shanice, yuh know seh yuh nuh fi stay so. Stay how? Yuh nuh see how her mother big like cow and di likkle girl skinny so? Dat should show yuh seh nuh care how Popeye gi di mother money, she not feeding di child, she alone a nyam off it. Both mother and daughter nuh look good, dem shoulda tan a dem yard. No, talk it. 14 years now and dem waan come back. Wicked, oh God, Shanice. Yuh a mi pickney, but talk it true. Oh God, man. A one nice likkle girl. All one ting a mackerel a feed so much a wi. A one nice likkle girl, she nuh ugly. Gravy she a go get. Nuh do dat. Mi nuh like her, yuh know. All when a nuh yuh sister, mi haffi go tek care a her. Yuh must Mi nuh like her. Shanice, memba seh yuh a one pickney, yuh know. Inna da belly deh. Yuh haffi tek care a people kids. Yuh nuh know wah go happen to fi yuh and one day. She so lie. But one day maybe yuh haffi lef wid somebody, yuh don't want dem disadvantage She too lie, man. Anyway, mi haffi tek care a her. Fi how long? As long as she deh here. Mi cyaan tek care a yuh and nuh tek care a people dem pickney. Why it mek sense mi tek? A wickedness dat. A wickedness yuh tek mi in and tek care a she and nuh tek care a mi. No, mi still a tek care a yuh, but mi nuh see it. Shanice, yuh a 19. So? Di likkle girl a 14. You're my mother. You're supposed to take care of me. Mi a tek care a yuh. Forever. Really? At times yuh go look work. No, yuh a do dat already, mommy. Yeah. Why likkle girl deh, Shanice? Mi nuh like her. She too lie. Somebody deh pon di phone fi talk to yuh. Watch out, dem hang up. Dem hang up. Call back, 'cause di person seh it important. See deh, she all have yuh phone already and she just come. No, mi never have she phone. Mi tek up her phone. Don't talk to mi. Well, mi a call yuh back and it nah ring. Sorry. If it so important, den wi call mi back. Anyway. She seh a prank. Oh. Mi lef yuh wid bag? If yuh lef her wid bag? Yeah, weh bag deh mi lef yuh wid? Why yuh so lie? Yuh sure seh a she tell mi so? Why yuh so lie? Who else go tell yuh? Mi tell her seh yuh gone. Oh, yuh know mi gone, yuh did a sleep when mi lef here. Listen, mi come, mi drop asleep. When mi wake up, mi nuh see yuh. So nuh must gone a gone from inna yard. She nuh haffi tell mi nothing. Wid bag? Yuh just dung inna likkle girl, dung inna likkle girl skin. Yuh a mosquito. Mi nuh like her, mommy send her back to she yard. No, yuh a mosquito. Stop suck out di pickney blood, man. Nah suck out her. Mi have blood. It look like him mother did a feed him. Look pon him. Leave it, leave di likkle girl alone. Mi nah go tek no disadvantage. So wah mek yuh out a so, mommy? Inna house too hot. Oh. A time fi Popeye buy one AC. Mi cyaan manage it. Too much hole deh inna dis house and di AC cyaan come. Well, him need fi buy some block and some steel. Mi cyaan manage it, man. So yuh nuh waan go in? No, mi nuh waan go in. Yuh gwaan inside and go see weh yuh can look bout in deh fi eat and supper. Alright. But it look like from yuh lef yesterday, yuh don't bathe. A from when yuh seh yuh did gone? A when yuh right now? A dis morning mi go weh, mommy. Oh God. Sorry, look like yuh high blood pressure. Mi head a run. Like yuh blood pressure gone up. Yes. Mi nah talk to yuh. Remember seh di door a glass. Remember seh di door a glass, man, yuh slam it and break it, yuh know, 'cause mi nuh have no money fi buy back, yuh know. Mi tired. Gwaan inside. I hope unu nuh bother quarrel again. Every day unu quarrel. Mi cyaan bother, man. Mi siddung right yah so and cool out. Oh boy. Yo. Yuh know, sir. Shopping every day, I nuh want nice brownie inna mi yard, mi tell yuh. Brownie. Yeah. What? Yuh know, yuh nuh easy. Yuh have mi daughter-in-law. No, a mi daughter-in-law, mi stepdaughter. And di brownie? Yeah, man, mi want brownie come back. We live in a, I know mi just love her. Love her bad, bad. Love strong. Dat love deh really strong. How she look? She slim. She slim. Mi tell yuh, man, gonna slim, slim. I wonder if a one brown girl we see come from di road, come a shop a deh. Mi send her a shop one and two time, yeah. She come down here and look at mi seh, "Ish, mi a drink mi rum by miself." Yeah. And she come ask mi if di shop lock. Mi haffi really look pon mi cup, yuh know, and ground, so go look pon di door, yuh know. Yeah. Mi sorry fi class her, 'cause mi call her mop stick. Because my woman. Yeah, she really fi a mop stick. She mawga. My woman nice, man. Mi seh, no, mi seh she mawga. See? She want likkle pound man, yuh coulda buy likkle lamp oil so wicked. Den now, dis big woman seh she like mi, a come touch mi, a rub mi down. Big woman. Yes, man, one big black shanty woman. Big breast. Big breast. Big, big, big. No! A mi baby mother dat. A yuh who? Mi baby mother. A good ting mi turn him. Yuh man down pon mi under mi kin, yuh know. That's why mi lef her. But mi pickney live wid mi now. Eh? She a 14, but mi didn't know bout her thing, so I was seh no. Wow. Yuh know how long mi a look fi yuh? Mi lost? A dat mi a try figure out. Do I look like I'm lost? Answer mi question. Mi look like mi lost? Oh. Shappy gonna come back. Huh? Shappy gonna come back, no? Anyways, mi come over here, mi come over here and a look fi yuh. So yuh come over here and yuh woman run mi out. She shoulda dash piece inna yuh face. Oh, really? Yuh a tek a gyal man and look weh yuh done, eh? Mi tek dem any day, any time. All in front a dem face. Mi nuh trust yuh wid a belly, yuh know. Dat too, mi nuh trust yuh wid a belly. Yeah, mi nuh trust yuh. Mi feel like a nuh my belly dat. Mi feel like dat pickney inna yuh belly is not for me. Oh, really? Mi a tell yuh di truth. Come on, come on, big man. Eh? Come on, man, sit down and talk. Yuh feel seh a fi yuh pickney inna dat belly? I mean, man, mi must see a youth, I mean. Yuh feel seh she nah cheat pon mi? She, no, no, go cheat pon him, nothing. Yuh go cheat pon him? Yuh nuh cheat pon him. Yuh done know seh mi cheat pon yuh already. See? I know yuh know dat, I know, yuh know, I know mi. Yuh know too, and yuh be cheat wid. Wah gwaan yah so? Mi? No, mi. Wah gwaan yah so? Mi waan know wah gwaan right yah so. A reason mi deh, a reason dis a girl a come put fraud news to yuh man and No, listen mi. Listen mi. No dice nah roll, no, no. No dice nah roll. No, so mi fi sit down. Sit down, sit down, sit down, Papa. Sit down. No, no, sit down, no, no, dat one nuh want no seat. So yuh sleep wid yuh best friend. And den yuh a come tell mi fi feed yuh. Yuh see, a stand today, yuh a go feed dat. Mi? Yuh a go feed dat. Memba seh mi have mi brown, yuh know, and mi have a daughter. I have mi when yuh impregnate mi. Sometimes mi wonder if yuh head go and come. Sometimes mi hear yuh a bawl seh yuh nuh know who name Shanique, den yuh a talk bout yuh have mi daughter. Yuh head a go and come. Which one? Mek up yuh mind. Yuh head a go and come. Huh? Man, mi nuh even three know. Yuh confused. Yuh know seh yuh know. Oh, yuh dare fi sleep wid my best friend? She nuh sleep wid mi. Yuh just a know dat. She nuh sleep wid mi, bredrin. Weh she do? She go a bush wid yuh? No. Weh she go? She go a sea wid yuh? Mi ever go nowhere? Mi nuh ever go. Grind right inna yuh bedroom. Mi and yuh. Yes. Inna my house. Mm-hmm. Yeah, yeah, tell her mi and mi brownie. Mi have proof. What kind of proof yuh have? You and your brownie live. Hmm? You and your brownie live, right? Mi and mi brownie live. You and who live? 'Cause mi nuh understand how yuh a sleep wid my best friend and den a come beg mi food. A lie mi a tell yuh. Mi and dis girl never sleep. Yuh know? Wah do yuh head? Yuh know? Wah yuh mean, wah do mi head? Yuh see, a so yuh come down. A true we nuh drink, yuh know, seh fi di drink, we nuh understand. I seh, no, mi tell yuh already. Mi a ease off a drinking, 'cause mi feel like a di drinking. No. A turn mi inna idiot. So yuh see, yuh can have a good life wid him, yuh know. No. Mi nuh, and yuh see dat belly? Yuh can have a good life wid her, mi a go home to mi brownie. Mi nuh sure if a fi mi pickney weh inna yuh belly right now, yuh know. 'Cause yuh see, all yuh do a try fi trick people bwoy pickney. Tek dem inna idiot. Weh yuh want? A unu waan tek unuself fi idiot. Who? Yuh. Mi? No, mi. Mi nah tek myself fi idiot. How much money yuh ever gi her? Mi nuh know her fi gi her no money like dat. Weh yuh seh? Yuh nuh know mi? How much money? Weh, mi knock sense inna yuh brain? How much money yuh Yuh nuh need fi know dat. Mi nah gi him no money. Don't forget mi. Alright. Mi a gi yuh money. Who? Fi mi a gi money? Yeah, man, mi a gi her money. Yeah, gi her money now. She deserve money. See, I get money deh. I mean, yuh want money from, tek money from him, him a gi yuh money. Hold on. Yuh can't find di money? Yuh nuh buy no rum, yuh know, so yuh must have money. Oh, yeah. Yuh find it? Yeah, man. Look like $20, gyal. Buy sweet wid dat. Yuh can't tek dis and go gi Cherry. Yuh lucky, yuh know what people want $20. Yuh see yuh now? No, no. Mi and yuh stop drink, yuh know. Weh yuh mean? Mi and yuh stop drink. Bredda, yuh a go mek one woman mash up fi friendship, Yuh have yuh likkle mop stick up a yuh yard, and yuh choose fi come tek my sweet, sweet, good old. So now yuh nuh have yuh cherry tree over yuh yard? Dat old and wither. And yuh see mi have my likkle young, sweet, sweet sweetie. But yuh see mi wid yuh sweetie? Yuh ever see mi wid yuh sweetie? A nuh sweetie no more. Yuh see, once yuh go deh, dat a nuh sweetie. Not in di truth. A wah? Dat a bitter gall. Bitter gall. I don't even know dis girl, and dis girl seh mi and her did a. Come go up to my brownie, yuh know, 'cause my brownie must a wonder weh mi deh. How dis a call mi? Hello? Oh, mi miss yuh call. Sorry, a true mi did a hold one likkle conversation wid mi stepdaughter and, eh? And mi next daughter, eh? Oh, yuh a call mi now? Which part mi fi come meet yuh? Okay, out pon di road, mi a come. Same ting mi seh, if important di person wi call back. Alright, cool. Mi a come. Weh da red skin girl get deh? Pinky! Hello. Come here. Come here. 'Cause mi couldn't believe. Couldn't believe wah? If it is seh yuh have high power, yuh a bad gyal fi di yard, yuh in charge a di yard. In charge a di yard. Yeah, yuh 100% sure seh yuh in charge a di yard, yeah? Wah happen? Yuh think mi nuh know seh yuh got obeah man? Hmm? Hmm? How yuh know dat? Mi know dat. Mi know. Mi do bad tings, yuh know, but yuh do worse dan mi. So yuh follow back a mi? Who follow back? Girl, mi nuh follow back a yuh. Mi nuh follow back a people. And mi just end up inna people business, and dat's dat. So yuh know seh mi got obeah man? Because mi a tell yuh seh, one day mi miss one argument, and if yuh know fi argument. Mm-hmm. So mi a seh it look like seh mi GPS tracker nah work good. So mi haffi go renew it. When mi go up a di man, di man deh tell mi seh, "Yuh seh obeah man weh yuh go a deh mi go." Eh? Yeah. Any, come on, dat's so. Look a spin a roll. Yeah, spin a roll. Oh, yuh so wicked. Oh, yuh so wicked. Wait, till yuh miss one likkle argument, yuh gone and dem obeah man. Listen to mi. Mi got obeah man fi know people business. Nuh fi tie people and like yuh deh tie man. Well, a mi man, mi suppose to tie him. Too much people want him. Mi seh, yes, anyhow yuh nuh repent, yuh days dem a go come to a end. Your days dem a go come to a end. I love listen people. Listen to mi. Come on. Weh yuh come over here for? Mi come fi tell yuh seh weh yuh go obeah man for, weh trade deh. Weh yuh go obeah man for? Mi know people business, yuh damn idiot. Oh, well, mi go obeah, di same ting yuh go obeah man for. Yeah, mi go deh fi tie mi man. So yeah, him alone fi go underneath mi. Yuh can't a tie man, yuh can't go obeah man fi tie man. Yuh chat too much. Mi seh, yuh see yuh fool if yuh go back. Him Trey nuh deh here. Him don't deh here. Trey! Him nuh deh here. Trey! Him nuh deh here. Weh Trey deh? Day just like dat, mi walk past di bar and Trey never deh deh. Mi man nah go no. Oh, what happen? Why she come over here so? So why yuh come over and yuh mouth white? No, like yuh just wake up. Yuh know she? Mi ask a question. Yuh know her? Mi ask a question now. Boy, tek time talk to mi. No lick mi, girl. No lick mi. Lick mi alone. Don't put your hand on him. Yuh can't forget she. Right. Mix up. So mi ask a question now. What? All because yuh can't left she. No, mi love her. I'm feeling for her. Yuh love mi. A nuh Shanice yuh love. No, who name so? No, no, who name so? My woman. Yeah. Mi love this. So yuh love some maga something, yeah. Yeah, no, all when she maga, she have it, she good, good. Look, mi give yuh one spoon. Mm-hmm. All a this a fi mi. My brownie. But yuh can't go on now. Yuh can't lef from we yard. Babes, no, come. Wait, wait, wait. Come here, girl. Come here. No, wait, come here now. Mi want ask if yuh really a work or a lie. What? Since yuh fi jump. Jump. Jesus. Yuh wicked! Alright, then stop jump! Come here, stop jump. Watch out. Jesus! Mi need fi talk to your friend. Mi need fi see Papa, yuh need fi veranda. What a wicked likkle pickney. Him wicked, Jesus Christ. A wah yuh come in yah back a mi fah? No, mommy send mi in here. Who yuh call mommy? Your mother send mi call her mommy, so mommy, mi call her. Don't call her no mommy. Okay then, miss. A wah yuh attitude fah? Because. Wah yuh attitude fah? That nuh nothing to do with mi. Listen to mi. Yuh see, from yuh come here, my mother come cuss mi and a come talk bout di likkle tousla weh mi tek up. Listen to mi, yuh see? See and blind, hear and deaf in here. Don't see nothing, don't hear nothing, no. And don't call mi mother no mommy. And stop follow back a mi, man. Gwaan out a door, go siddung. Mi have my problems dem fi deal with, yuh know. Auntie, weh yuh look so? A Shanice. So yuh mean, a Shanice? Wah Shanice do to yuh? A deh gone, she come deh drag my head and deh pinch mi and deh thump mi up inna belly and deh box mi and deh something deh. And bout seh mi don't fi call yuh no mommy, 'cause yuh a done mi mother. So mi seh, a because dem seh mi can call yuh mommy, mek mi call yuh mommy. So why yuh a talk on a babe so? Wid dat deh body language and attitude, a wah? Yuh and Shanice have something? No, just because mi did tell her something. Huh? Just because mi did tell her something, she did chat bout mi tell her that, mi tell her that and this and that. But mi tell her that. So Shanice beat up yuh? Yes. Oh God. So, wah this pon yuh foot? Wah this? A cut. A she do it? Yes. She use di glue to clip mi. Stand up, stand up, mek mi see yuh. Turn around, turn around, so. Turn around. Mek mi see it. Mek di whole crowd see it, 'cause mi waan fi know if a she really. People who nuh see wah a gwaan, all di neighbour dem mi a show, 'cause move yuh hand. Yuh hear so? Mek mi see, which part again yuh seh she lick yuh? All this too? Jesus. Oh God, she bite inna yuh eye? No, she bite mi right yah so. So now, a we haffi call it seh yuh eye dat yah so? Then, a yah so yuh eye, oh God. So, yuh nuh lick her back? No. She beat yuh up bad, man. Yeah, mi seh mi nah lick her back, 'cause mi seh mi don't fi lick him 'cause him bigger than mi. Don't worry yuhself. Mi sorry bout everything weh gwaan, yuh hear? Mi a go deal wid her case. Don't worry yuhself. Alright. Gwaan inside. Gwaan. Tired. Hold on. Shanice! Yeah? Come here. Yeah, come, mommy. Yuh mouth sound full so. Yeah, I have something to eat. Come, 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 come here. Right now. Yeah? Come right here, son. Mi a talk to yuh. Mi know seh a something yuh round deh a eat, yuh know. I hope yuh give people dem pickney something fi eat, yuh know. Why yuh a eat and she not eating? Shanice? Eh? Why yuh wait until mi gone fi beat up di likkle girl? Why yuh a tek disadvantage a di people dem pickney? Weh call beat? Yuh all look bout something fi eat and yuh nuh give her none. Dat a wickedness, man. Then she nuh have hand. Shanice, don't be like dat. When him deh a him mother, who look bout something give him fi eat? Mi nuh know, and dat nuh concern mi. Mi nah no time fi waste. Yuh cyaan have people a yuh yard and yuh look bout something fi eat. So mi nuh invite her here. And yuh eat it off and don't give di person. A matter of fact, she smaller than yuh, bigger than her. Yuh shoulda give her some. Dat a wickedness. Yuh too wicked, Shanice. Yuh know seh fi memba seh yuh a breed and one pickney inna yuh belly, and di same thing weh yuh do people pickney, a it a go happen to fi yuh. Yuh cyaan seh mi never. Him mother shoulda climb back a him yard. Him mother shoulda lef him yah. A nuh her mother leave her here. Mi tell her mother seh she must give di little girl to mi, mek mi tek. Den nuh yuh responsibility. So yuh have baby, yuh go have baby? Ah. Yuh too nuff. A so it go. A one question. Nuh ask mi nothing. A weh baby father? A Trey? Mi fi answer? A Trey? Yuh see, when yuh tell her fi stop inna Mi just a ask. Mek she stay. Leave di likkle girl mek she talk. A nuh nothing dat deh. Den wah happen to when di people dem a see yuh out a road and a ask a weh yuh baby father? Wah mek yuh nuh jump down dem throat so? Cause dem nuh likkle. Oh God, a not because a nuh my child. Yuh nuh fi stay so. Yuh nuh fi stay so, Shanice. Tek care a people kids so when yuh have fi yuh, people can tek care a yuh. And him mother deh a yard free? Nuh watch him mumma, yuh know seh him mumma idiot. Nuh watch him ma. All him ma do, listen, yuh see fi her mother? All her mother do, from yuh look pon her, yuh know, mi not even haffi tell yuh, but mi still a go tell yuh, is nyam. Nyam. And mek di likkle girl starve. Yuh hear? Hear weh she seh her mother a do? Nyam get big and fat and di likkle pickney maaga like a ants. Wickedness, that's why mi haffi tek her weh, cause mi see seh all di money weh Papa deh give she. All ten flour him deh nyam and Your mother eat ten flour? Yuh stop tell, yuh know seh yuh one likkle wicked. Yuh one likkle wicked. A nuh lie. No, but come to think of it fi true, yuh know. We might deh seh a lie and a true. Because her mother look like she can eat. No, it look like, stop talk bout yuh mother like dat. Don't do dat. Nuh talk bout yuh mother dat way deh. But anyway. Fi a likkle pickney, him full a too much mouth, him need fi go back. And yuh nuh fi talk bad things bout yuh mother, although weh yuh seh a true. A nuh bad things, a true thing. But she nuh look like she can. Mi a nuh back answer yuh. Listen, she seh her mother eat 10 flour, but her mother look like a 30 flour she nyam. Anyway, mi can see seh yuh nuh dead fi hungry. Yeah, and yuh look malnutrition. Yuh look malnourished. Mi haffi go carry yuh go a doctor, go get mek dem prescribe di vitamin dem. Yes. No. Vitamins fi yuh body. Yuh soon look nice, man. Cause yuh one pretty likkle girl. Which one? And I hope when time mi wash yuh out and start build yuh up back wid tonic and sitten, yuh nuh come nyam down di whole place, yuh know, because what a job yuh a tek up? Mi nuh want big like a hog, so mi nah go nyam down yuh whole place. Memba seh mi haffi save di likkle food fi mi, Popeye, and Shanice and yuh and di baby. She nuh haffi eat here. She mother can carry food come give her. No, mi nuh want back her mumma inna mi yard. Yuh know seh I know seh when dat gyal come yah, a obeah she come put down inna mi yard fi tek weh mi man, but she nah get him. She nah get him. Mi sorry fi talk dem kinda something yah in front a yuh bout yuh mother, but yuh mother is a wicked. How she fi nyam and nuh give yuh none? 10 flour. A yuh seh it, a nuh mi. Yuh know seh man a wicked too. Which man? Di man weh she deh deh wid? Who? Which man? Mi father. Likkle pickney, lock yuh mouth. Mommy, mi gone back when I just come here, come here to mi. Cause mi nuh want nobody talk bout mi man, yuh know. All when a yuh pupa, likkle gyal, weh yuh just seh? Mi seh him man a wicked. Which man? Popeye? Yeah. Your father? Yeah. How, weh yuh know bout yuh father? Yuh just, likkle gyal, weh yuh mean when yuh seh my man wicked? Weh yuh mean? Because after him deh tell mi, mother tell mi seh him tell her seh go home. And yuh deh pon one laughing thing. Likkle girl, yuh see, if a di truth yuh deh talk serious, alright, don't laugh wid mi. Mother tell mi seh him deh chat bout how yuh nah give him no front, yuh nah gwaan wid nothing a yard. Weh yuh deh wid di backside deh come out yuh mouth, likkle pickney? Have manners. Look here, yuh go apologize now. Seh yuh sorry. I'm sorry. Fi use dem deh kinda language, yuh know, fi have, a so yuh mother grow yuh? No. Fi talk anything in front a anybody? Jesus Christ. Shanice, mi go tell yuh something. Yuh need fi apologize fi beat up di people dem. Mi nah apologize to her 'cause mi never beat her. Lie. Likkle pickney, lock yuh mouth when mi a talk. I never lay a finger on this little child. If she be child. But she a act like she a big woman. Look pon her eyebrow dem. Yuh fi memba yuh age. Hello. Memba yuh age. Certain things. Yeah, mi memba mi age, but a lie him deh tell. No, mi a talk bout weh yuh just a seh. Stop think bout weh she seh. Oh, yeah. Yuh see dem deh kinda argument deh weh deh pon? Hello. Yuh cyaan stay here and stay so. Yuh haffi go change. Remember yuh age. Yuh understand? If I ever hear yuh seh whether front, side or back again, mi deh send yuh back go straight. straight to yuh mama yard. So yuh seh? Yuh hear weh mi seh? Don't shake yuh head offa mi. Have manners. Seh I'm sorry. So send him now, no? I'm sorry, mommy. I'm sorry, mommy. Why yuh a tell her call yuh mommy for? Unu deh confuse mi for what? No, she nuh, eh, daughter. She nuh fi call yuh mommy and have a name. A mi man pickney, mi haffi tek her as mi daughter. Shanice, no, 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 no. Yeah. Mi cyaan tek dis no more. Not under this roof. Eh, eh, eh. Gwaan a bathroom go bathe. Cause it look like a seh from yuh come a dis a yard yah, yuh nuh bathe. Mi nuh understand, Shanice. Yuh just come back from weh part mi nuh know. Yuh get up go bathe. Yuh name a nuh give pickney. Whole a unu a wicked. Yo, mi cyaan tek dis a no more, yeah, man. Mi a nuh wicked. Mi never tell him mama fi come lef him yah. Him mama shoulda carry him back. Maybe yuh weh put inna dis a tea, a tea a nice. Hello, why dat? So come sit yah so. Sit, boo boo, sit. Sit. Come over. Tea nice, yuh know. Yuh like di tea? Yeah, I put inna it nice. Mi come fi mi pickney maintenance. Pickney maintenance, pickney nuh even born yet. Mi nuh business. Eh, eh. Yuh still have dat in head? Come out. Come out. A who yuh? A who yuh? Oh, so yuh have him round inna circle like a circus a play. Somebody must have come beg, mi nuh know. We nuh have nothing fi give yuh. We cyaan help yuh right now, 'cause mi woman, she Da murder yah festive though. It's a girl yah. A wah happen wid yuh a mi yard? Mi, A wah a gwaan? A wah yuh a do yah? Wah dem two yah do yah? Wah yuh a do yah? Mi fi know. Mi come fi my pickney maintenance. She knock him a while ago and talk bout him fi come out. Wah unu a do yah? Whatever fi come out, mi nuh know wah she a talk. Then this tell him come out from right now. So wait deh, mi inna di same boat even though mi nuh like yuh. Him nuh remember mi all of a sudden. It seems like she do something to him, but we nuh know a wah. Well, mi nuh know a wah. Yuh know a wah? Yuh nuh know a wah gwaan deh so. She tie him. She gone, oh, a man go tie him. So anything she tell him fi do, him do. That's so. Tell her fi tell him fi go in and come out. Tell him go in and go in and come out. Run go in and run come out. Mi tell her. Yuh see? Him have him a turn him inna him head. Alright, come. Oi! Sit, boo boo, sit, sit. Mi backside a turn dog. Boo boo. Can sit down. Dem cyaan gwaan. Yuh waan run dem off a Brandon, huh? No come. Oh, wah dis? Sit, boo boo, sit. Come down here. Mi nuh ready fi go home. Entire life. Come. Don't come fi pickney maintenance. Come off from here. Hello, come off from veranda. Tek up it, lift it, two a dem up. Mek him go up. Two a dem? Yeah, two a dem fi go up. Yeah, slide out a mi hand so. Oh, dis a one yah. Yuh know what? Mi come fi my pickney maintenance and mi nah lef until mi get it. Mi sorry. Mi a carry one out. Mi a bring him we out. Yuh know what? Mi lef yah. Come, gwaan now. Excuse. Come, babe. Come, babe. Oi! Nuh do mi man so. A did my man first, babe. And then a my husband. Don't do that. Hush yah, babe. Hush. Come sit down yah so. Come. We nuh fi go in it. Yuh nuh see dat? Oi, carry it up. Babe, mi fi come back out? No. No, mi just come out a door 'cause Shanice tell mi seh yuh call mi. Shanice tell yuh seh mi call yuh? Mm-hmm. Wah unu up to? Nothing. Wah yuh mean Shanice tell yuh seh mi call yuh? Mi never call yuh. What kind of plan yuh have? Like she seh yuh waan seh something to mi or something, mi nuh know, or talk to mi bout something. Shanice cyaan know whether mi have something fi seh to yuh or not. Even though mi really have something fi seh to yuh, but mi and Shanice nuh want no conversation about yuh. Listen wah mi a seh. Yuh see dem likkle skimpy belly skin blouse deh weh mi see yuh inna some batty rider ting? A only inna di yard yuh fi wear dem. Yeah. Yuh are a child. Yeah. Yuh a nuh big woman. And mi realize seh yuh deh go out pon di road, all bout over di place. Sometime mi a look fi yuh and mi cannot find yuh and yuh don't even know di area. So mi nuh know yuh ketch a so much somebody yard. Eh? Why yuh a walk up and down pon di road inna dem kinda clothes yah deh show all yuh belly? Wah wrong wid yuh? Yuh forgot yuh age? No. Talk to me. What is the problem? No, a nuh problem. Mi just a walk and deh look and deh know if late. A true yuh see Shanice a wear certain type of clothes, it mek yuh feel like a seh. No, Shanice. Oh, a gwaan a so. Weh yuh waan know wah gwaan a so? Mi have up yuh. Oh, hello, hello, hello. Mi have up yuh. So yuh keep yuhself quiet one place until mi finish talk to mi daughter. Yuh understand mi? Yeah. Mi haffi accept her as mi daughter too, because a mi a tek care of her. So why yuh have mi up now? Why yuh have mi up now? Mi tell yuh seh mi stop drink rum, and mi stop drink rum, and mi start mek some mad money. We soon have a nice house. Come out, yuh lazy. What yuh doing there? Eh? Why yuh so lazy? Come out! We talking right now. Yuh know, what she do? A man she a can come in here? 'Cause anytime she a talk, nobody tell mi about it, yuh know. It got to be a woman or a man. Wah gwaan inna yard mek yuh mother a cuss machine? From mi nuh know. What she do? Mi nuh know, mi nuh care. Yuh know. Why yuh nuh care back yuh mother? Mother, mother. And mi feel like mi like her. I don't like her. And what she do now? What she do? A mi blood. She's mi blood. Yuh know mi blood. Imagine mi deh inna house, lie down and try sleep. Oh, unu a call mi. Weh unu a call mi for? A wah keep, a wah family reunion, she nuh fi deh, she nuh family member. Hold on, hold on, hold on. Who more fi do be Yuh shut fi yuh mouth. Mek mi chat to yuh sister. Are yuh? Hello? Yuh weh inna dat something deh, weh nuh have on no clothes pon di road. Wait so till mi hold yuh. Anyway, yuh see yuh? Yuh lef people dem neighbor. Yuh nuh lef him neighbor. Weh yuh trouble dem? Yuh watch people pickney. A mi niece. It nuh matter, lef him. Anyway, yuh. Weh yuh feel like? True, because a nuh mi a yuh personal mother, dat mean seh yuh must do as yuh likes? No. Do not follow Shanice. Shanice a big woman, she a 19. So if she waan wi walk naked pon di road, dat nuh concern yuh. Don't follow her. Mi nah follow her, because but mi have mi own. Weh yuh walk naked pon di road for? Yo, dis a diff one, yeah. Mi never seh dat. Weh yuh walk naked pon di road? Yuh see mi a walk naked pon di road? Oh! Oh! Him seh all if him waan walk naked. Mi nuh like how yuh sound jealous, yuh know. No, mi nuh jealous, mi nuh jealous. Remember seh over yuh stepdaughter, move. Yuh, get a grip a yuhself. Mi nuh like di clothes dem weh yuh a wear. Yuh haffi be careful a di man dem pon di road. Yuh haffi dress properly. Yuh understand wah mi a seh? Yes, mi clap yuh two back. And mi notice when time mi deh talk to yuh, how yuh deh pon. And Shanice, and Shanice dis, and Shanice, and a ring up like yuh a worm. Nuh bother wid it. Yuh hear wah mi seh? Have manners. Come out a mi face now. Gwaan inside when mi talk to Shanice. Gwaan in. 'Cause a nuh everything mi waan yuh fi hear. 'Cause mi nuh know weh yuh a call yuh mama pon phone and a tell her seh. Yuh come back round and fuck a mi have yuh before mi buss yuh belly. Yuh already buss and yuh lick mi a while ago. All yuh, mi notice yuh gone a tailor gone tek in fi yuh pants. A show gyal and deh a dance and party. A wah happen to yuh? No, tight pants, tight up clothes. Fi big man like yuh. What kind a tight pants yuh deh wear? And deh wear yuh pants down yah so wid underpant out a door. A so unu dress? Oh, no. God know seh a mistake mi mek when time mi come deh wid yuh, Popeye. Yuh know seh a buy mi buy di pants a town and it pop out di one. Seh mi gi yuh one son. A so yuh a go mek yuh son come dress? No. Pants down yah so? No, no, underpant deh show deh so? No belt? No, no. That's why yuh see all yuh, mi notice from other day seh yuh nah wine di right way. Which son? Eh? No, mi mean di son soon born, soon rise. Yuh nah wine di right way again like when few years ago when mi just meet yuh. Because nowadays, mi notice seh yuh a wear pants without belt. Pants down deh so, no belt nuh up deh so, yuh nuh know seh yuh fi hold yuh waist. Because yuh balls wi strain. Hold yuh waist, hold yuh waist. Oh, yuh waan bingy. Anytime yuh get bingy balls. Any, yuh a big old tough skin gyal, yuh nuh see mi run in di pickney. Yuh see, anytime yuh get bingy balls, mi done wid yuh. No bingy balls. Okay. No bingy balls round here. Yuh see yuh? Yuh think mi nuh hear wah yuh do out a road? Who? Again? Yuh think seh mi nuh hear wah yuh do wid di gyal? Again? Nuh worry yuhself, one likkle bird a go round wid one likkle news, and mi kinda hear, mi nuh hear so good, but mi just a wait. Mi hear seh yuh breed back di same dirty gyal. But if yuh think seh a so it a go go, a hell and powder house inna when mi done wid yuh. 'Cause every hair off a yuh front a bun mi a bun dem off. A Trey breed dat. Okay. Who? Yeah, a Trey breed it. Breed who? How can I mix up? Weh yuh a chat seh? Yeah, Trey, weh fi mi daughter baby father? Yeah. A lie yuh deh tell, move. No, him breed it fi mi. A go pon di road. So a nuh Trey breed my daughter, Shanice? Oh, no, no. Yuh nuh know? No. So now yuh did tell mi seh yuh hear it big and stink out a road seh Trey breed Shanice. So how yuh nuh know now? Be careful, mi nuh trust yuh, yuh know. Mi nuh trust yuh, yuh know. Because yuh cannot control dat, mi nuh trust yuh. No, yuh nuh trust him. Yuh nuh behave yuhself. Yuh see, think seh yuh behave yuhself. A long time yuh nuh see nothing. Later, yuh hear? Shanice. Don't talk to me. Later, no, weh yuh want? No, no. Weh yuh a come tek time and back up, back up? From yuh come yah so mi smell woman pon yuh. Mi smell woman pon yuh. No, mi nuh rank. Yes, mi smell woman pon yuh. Woman rank? But yuh stinky, so mi rank? No, mi never see dat baby. Mi seh mi nuh smell rank. Mi tell yuh seh mi smell woman pon yuh, yuh come chat bout yuh nuh rank. Weh dat mean? No, 'cause when time mi deh pon dem, yuh know seh dem skirt. What skirt? Dem skirt, skirt. Gwaan, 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 'cause fi yuh, yuh see yuh, mi cyaan wait. Gwaan, 'cause yuh a idiot, yuh know. Gwaan weh yuh deh go. Shanice, yuh want a, weh yuh want fi yuh? Mi nuh want nothing. Yuh know seh mi deh notice seh from other day, every minute yuh come in and ask mi weh mi want, yuh deh ask Shanice weh she want. And first of all, yuh tell mi seh Trey breed Shanice, so mi want fi know how Trey nah come ask Shanice weh she want, and yuh deh ask Shanice. No, mi know mi step. A sitting inna sitting. Mi know mi step grandson. Mi know seh yuh step rich grand rich son. Mi step grandson dem really. Yeah, yeah, mi know. But yuh nah act like a dat. Alright, listen, yeah. Yuh just come and yuh waan come outta di yard. Gwaan inna house go bathe, man. I come, fresh up yuhself. I come seh Marsha call yuh. So when yuh done talk to her, yuh go to Marsha. Jesus Christ. Yuh know seh mi have yuh up. A cokehead mi deh wid her around. Yeah, mi mother, and yuh come like yuh treat di fat old woman pickney better than mi. A when she a come back fi her baggage, her baggage? Shanice, right now mi nuh inna no mood. When she a come back fi her baggage, 'cause she nuh nyam, she nuh stop nyam down di place like she a chichi. Her mother never feed her. Look how her mother big and fat and swarthy. Her mother cyaan feed her. Shanice, yuh haffi understand seh di likkle girl have worm. Worm. Him go flush dem. No, she have hookworm, so mi haffi go go a doctor wid her and mek dem gi mi one prescription and mi go a pharmacy Mi inna di house and mi deh try sleep. A pay hee hee, mi hear yuh and her out. What kind of sweet conversation yuh and her out a hold? A nuh yuh we a talk bout. We a talk bout her dirty mama. And she out deh tell mi how her mother nyam how much flour and one heap a sicken and one whole a chicken and nuh gi her. Yeah, mi mama look like seh she nyam all 20 pound a flour one time. Mi nuh waan talk bout she again, yuh know, 'cause right now mi hear one argument a go round bout she again and mi man. And it nah go pretty dis time. Which man? No, Popeye. Yuh nuh hear di story weh a go round? Weh a go round? How di gyal breed again and seh a fi Popeye. It look like yuh deaf. Something wrong wid yuh. A dat mi did a talk bout out yah too. Maybe true she see di house, she think money deh bout now. I know. Cyaan bother, she need fi come fi her baggage, 'cause nuh stop nyam down di place. Mi go back. Gwaan in, gwaan in. Mi cyaan bother, mi nuh made a tek mi right now. Mi cyaan bother. Yeah. Yeah. I know, no. I. After mi nah hide, mi did tell yuh seh mi a hide. Plus, mi tell yuh up front seh a mi baby father. What is your problem? Baby father, weh? Yuh sure seh him put it deh? Yuh sure seh I nuh want another man? Yuh see, yuh girl, all unu do a go round and use belly. Mister Popeye, sir. Mi nuh sure seh pickney inna dat. Pickney deh? No. Mister Popeye, sir, mi know who breed. No, no, no. Mi know who breed mi. Some a unu young gyal not even know who breed unu. Some a unu too nuh tek man like when time nail a tek board. Unu, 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 unu. And yuh a tek woman like how house a tek nail. Yeah. Man, let mi teach yuh something. Weh yuh nuh learn, weh yuh nah go learn. Yuh see, we man, we gwine forever cheat. No matter if we married to yuh, we gwine forever cheat. 'Cause mi a tell yuh why. Let mi tell yuh why. A unu mek we cheat. Woman like a unu mek we cheat. Yuh want Because men are dogs. Well, welcome to the animal ground. Mi nuh waan stay here with yuh. What is your problem? We a dog, yes. And we fi go forever do what we shall do. Cheat. Because guess what? We think seh unu a do di same thing too. 'Cause yuh see, woman worse than man. When unu a cheat, we cyaan know, 'cause unu move like a puss. Yuh ever see two puss having sex yet? Well, mi nuh move like puss. Yuh waan know weh mi move like? Waan know weh mi move like? Mi a go rest my case. Mi a go go bout my business. Yuh alright? Listen, yuh. Bye. Yuh only have di shape, but not di style. Thank you. That's all yuh have. And when this a big old swarthy one yuh a go. And weh yuh a come? A who yuh? Why yuh a follow mi up? Why yuh a follow mi up? Mi nuh see yuh, no. I swear mi nuh see yuh. Why yuh a follow mi up? Mi nuh done get weh mi want from yuh already. What yuh problem? Weh yuh deh follow mi up for? Yuh know, every evening yuh reach up a fi mi yard a beg mi. Try nuh mek mi chat, yuh know. Mi go go a courthouse and mi go sue yuh. Sue mi fi what? Fi mind yuh pickney? No, mi a sue yuh fi thief mi sperm and put inna yuh. Yuh a wicked. Jesus. Mi cyaan believe it. So how mi thief it? How mi thief it? And every day yuh still a, as a matter of fact, mi forget fi tell yuh. Yuh have another one pon di way. Another one when? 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 Oh. Yuh forget? Where? 2, 3 weeks ago. Oh, when? Where? Oh. After mi and yuh lef yuh woman yard, instead if yuh go a work, weh yuh find? No mi yard, no back a mi yuh come. Yeah, mi follow back a yuh, yes. Eh, Whisper, wah wi go do? Mi nuh know after. Mi just... Well, one, two, three, here it comes. Yuh breed mi again. Yuh dash it weh, yuh know. Dash weh wah? Yuh go dash it. Mi never see dat road deh before. Cause mi, and mi nuh plan fi see it now. Mi never did let go no more sperm after. Cause dis a sperm count a low. Ah! Doctor seh low. Well, it catch mi. Mi pregnant, so mi nuh know weh yuh a go do bout it. Yuh want offering money now? Offering which money? Child support must run, and yuh baby mother or yuh so-called woman, Cherry, a go know bout it. So dis time dat one nah go hide, yuh know, it a go brawling. Yuh know seh sometimes mi feel like some man and woman mad. Why yuh cyaan lock yuh front like when time back tight and keep top open up like a clothespin? And why yuh cyaan tie up yuh bottom foot and stop fling fling it everywhere? Everywhere mi go, mi hear bout yuh. Wah problem? Yuh come a come talk bout mi. Lock up, tie up dat, put inna one satis cage. And stop worry bout mi. And mek sure seh yuh mind mi pickney, mi nah no talking. If yuh nuh want yuh woman know, if yuh nuh want yuh woman know, run di funds. Mi nah no talking wid yuh. Yuh tek time gwaan. Mi nuh know which one a di bokkle dem yuh favor. Because it's surely not Coca-Cola bokkle. I wonder if yuh a lampshade. Yuh still a run down di lampshade. How wi a go over deh so deh go? Mi nuh trust mi friend over deh so. Yuh lucky. Oh, a kill like dat? Lord of God, one place. Why? Why? Eh? Hello? Jesus Christ, mi... No! Back up. When yuh mek hug mi, mi always lose mi pocket. Oh, oh, yuh lose yuh pocket. Mi nuh know, yuh always pick mi. Mi nuh pick yuh, gi mi hug nuh. No, no, no. Wah yuh want? Yuh hungry? No, mi shot, yuh know. Gi mi a hug. Yuh hungry? Gi mi a money then. Mi so glad yuh miss wah happen a while ago. Mi know seh big fat cow deh right yah so. Huh? Mi seh big fat cow deh right yah so. Oh. Because I am GPS. I know where everybody deh. A weh she gone? Oh, him gone over mi friend yard. And over Che yard? Yeah. Yuh know seh Che breed her? 3 weeks. She a breed? Yeah, man, so yuh can mek Cherry know seh she a breed fi Che. Mi a go tell Cherry and everybody everything, but nuh mek mi haffi tell Cherry seh yuh breed. Gi mi a money. Her daughter, 'cause yuh cyaan do dat. Oh. A money mi a look. Oh, yuh know dat again. Mi know seh. Oh, di time a talk. So, yuh gone back pon it again. Stop it, stop it. So true yuh couldn't breed Cherry, yuh breed di daughter. Well, yuh know, A how it go? She trick I, she, she trick yuh? She wait till her mother gone and she open up like a clothespin and true mi see di likkle fat apple and mi just feel like fi just pick it. And mi pick it wrong way. So yuh nah tell Che seh yuh breed her woman, him woman? No, him breed my woman. Who? Di other one, di likkle young crook one, it look like him mash up sometime. Di one weh batty catch pon one side? Yeah. A weh she a long time mi nuh see she. Him just, 'cause him just gone down di road. Yes, yes. But why yuh a tax mi dat a tax? Yuh know seh mi cyaan... A nuh no tax. If yuh never did open up yuh business in front a mi, mi woulda know come. Yuh know seh mi coulda carry go a station? Carry go a station fi wah? Fi walk round and carry round false news. Mi nuh walk round carry no false news. Yuh have proof seh mi breed her? Mi have evidence. Mi eye deh, mi see yuh through di window. Anytime nothing a happen, mi nuh know, mi just end up deh. So, yuh cyaan tell mi seh a lie mi a tell. Show mi evidence. Show yuh evidence? Yeah. Mi eye, mi see, mi two eye, mi see inna di room. No, dat cyaan go a courthouse. Mi nuh need fi go a courthouse. All mi need fi do is tell Miss Cherry, and Miss Cherry will believe mi. Yeah, man. Right. Yuh know, yuh nuh mek mi talk too long. And mi mek she do DNA too. A worse evidence dat. That's how yuh come down? Yeah. After mi feed yuh. Look how long mi nuh come inna yuh yard. After mi clothe yuh. Look how long mi nuh come inna yuh yard. So anyways, weh yuh daughter deh? Hmm? Yuh biologic daughter weh have wid di big woman. Mi over deh. Unu tek her up? Well, Cherry nuh waan mi gi di, fi mi, yuh know, him mother no money, cause yuh know him big and lazy and sluggy sluggy. Him eat too much cheese. And sometime, mi a tell yuh one few weeks ago, yuh know, when mi up a yard, yuh know. And a really seh a deh mi go deh wid her up deh, yuh know. Okay. Mi go look fi mi youth. Oh. 3 weeks ago, mi go look fi mi youth, right? Yeah. And mi go inna di house, and by time mi coulda seh, hey, she let go a fart. Mi a tell yuh. No. Kayla, girl. Oh, dat deh fart deh. Mi a tell yuh, mi did have gastroenteritis. Nuh laugh. When she poop, mi nuh have no more gastroenteritis. Mi a go bout mi business. Eh? Mi a go bout mi business. Weh yuh a go? Mi a go down pon di road. A nuh over yard yuh a go? No, mi nah go over deh. Jesus Christ, mi nah go over deh. Nuh go over deh, yeah? All right. Mi a beg yuh do. If yuh go over deh, keep yuh mouth shut. Okay. All right. Miss Sherry! Shanice! Miss Sherry, Shanice! It's what? Yuh nuh hear mi deh call how long? No, mi never hear. Mi did inna di house siddung. Come here. A something come over here, a beg. Wah? Some butter. No butter don't deh deh. Butter just done this morning. So why yuh haffi gi mi attitude? Because a just so mi talk. A so yuh talk? Yeah. Yuh mek yuh swallow dat talk deh? Yeah. Yuh nuh see no manners? Mi nuh know weh yuh mother get yuh from. Weh yuh mother get yuh from? Out her belly. Out her belly? Yeah. Yuh sure seh out her belly yuh drop through? Yeah. Yuh nuh know manners, yuh just likkle bit and ring. A my yard now, so di reason why mi a treat yuh so, yuh memba di day when mi did up deh so and yuh carry mi come down a dis a same yard, then yuh carry mi back go put mi back right up deh so. A up deh mi did pick up yuh from, so a deh mi deh lef yuh. So, a deh mi deh lef yuh. So, a deh mi deh go lef yuh. Yuh shoulda tell mi seh yuh deh go a bout yuh business and mek mi go and back a my yard a down so my yard. So yuh have yuh power, mek yuh nuh gi mi likkle butter, 'cause mi know seh butter in deh. Yes, but no butter don't in deh. Listen to mi, yuh see Popeye and Miss Cherry, dat house a ever full a food fi eat. Nothing nuh miss. It full a food, but di butter done. A did one stick a butter left. A one stick a butter left? Yes. One stick a butter left. Okay. Okay. One stick a butter left. Yeah. One stick a butter? Yeah. Left. And weh it deh now? Seh inna di kitchen, inna di fridge. Gwaan fah? How mi fi gwaan fah? Mi can't tek out di one stick a butter weh dem gone gone buy some fa. Dem nah know. Gwaan fah. Dem go know because a it go use cook. Mi can't gi yuh. No. Can't gi yuh. Likkle pickney, nuh send mi send out yuh. Yuh send mi out and mi don't haffi go a my yard. See to mi, come. Go weh mi send yuh. Gwaan. Mi nah go. Ashia! My girl, gwaan a di house, see stick a butter. Mi not going. What's up, mi am for? Gwaan a house, see stick a butter. Mi a show yuh seh mi bigger than yuh. Mi can't tek out di people dem butter give yuh. Mi bigger than yuh. Yuh a lili pickney fi mi. And yuh nah put no place. Oh, yuh true yuh feel seh Miss Cherry nuh deh, yuh can't lick mi. Alright, mi gonna tell mi mother. Don't worry. Go tell yuh mother, yuh mother can't do. Yuh mother can't beat mi, not because yuh mother big. Yuh mother can't beat mi. Wi done yuh mother. And it's a black one inna yuh soft sleeve. Mi a go down by dis, 'cause nobody seh mi a thief, 'cause mi nuh thief. Wah yuh do up yah? A weh yuh deh come from deh so? That is none of your business. How yuh want to know? Because mi see yuh deh come from deh so. Just run, mi deh run come up here. Wah yuh deh do up here? Nuh down yuh father yuh supposed to deh. Oh, yuh know di big, tall MAGA something. Who? Di MAGA girl weh love carry news. She. Dat a black one wid di braid? Yes, wid di short braid. And mi ketch up back way. Wah happen? Who business him going a now? She nuh really going a nobody business. She come lick mi, a dat mi come to. Him do wah? Lick mi. Mi nuh hear good. Drop it pon di ear. Mi seh she lick mi. Fi mi pickney? Yes. Don't worry yuhself, baby. Yuh know seh dat a go sort it out, right? Yeah, mi know. Don't worry yuhself. So, yuh tell nobody else seh him lick yuh? No, mi mek sure mi come tell her, 'cause So what about di woman weh down deh? She don't deh deh, she gone, she. Oh, so him come pick up big lick pon yuh, like seh him know weh yuh come from. Mi lick her back and her, but she lick mi again and seh No matter. This and that. Mi a sort her out. Gwaan down. Okay. Baby. Mi a go pon di road, yuh know. Eh? I'm bredrin a check. A try deal wid some papers. Alright, go ahead then. Yuh can go. Alright, baby. Alright, bring back something fi yuh. So mi can go in go sleep. Okay, alright. Soon come back. So how she drop asleep? Oh, so mi never know yuh coulda sleep. Mi think yuh did got obeah man fi dat too. Then, after yuh tie my man, yuh shoulda got obeah man fi yuhself dem time. A wah gwaan deh so? Hmm? A wah do she? No, no. Mi puss nipple. Yuh nuh see seh she dead? A yuh, come here, weh yuh a go? Mi soon come. Hey! Mi did know. Get up. Only yuh waan look her too. Yuh look her too. No, dat nah gwaan yah so. Get up and stop di pranking, Pinky man. Yuh deh look her, mi a go tell Che. True yuh cyaan get di man yuh want di woman. Come, Pinky, get up and stop di pranking. So she sleep dead. Get up now. She nah breathe. Yuh murder her and mi deh go chat. Yuh did see mi? Mi know seh a yuh. Mi seh if yuh did see mi. Listen to mi, mi tell yuh dis. My GPS, it a work, it nah malfunction. Now, it a malfunction 'cause a nuh mi. Mi come across. It wasn't me. Watch it. Che nuh deh yah. A yuh deh yah. Jesus Christ. And mi never like her. Help her move wah? Mi never shoulda touch, mi get something wipe off mi. Why yuh a wipe it pon mi clothes? A wah happen? A wah happen? A wah happen? So mek unu seh mi woman and mi woman a sleep. Mi tell him fi go in and him a sleep a so. Babes. Babes. So mek him nah wake up. She murder her. A nuh mi, yeah? A she. A Trish. Weh murder her for? A nuh mi! So Shanice never over here. Because when she kill her, she run off. Mi left mi phone now. Mi call police. Call police, but mek mi tek weh miself. Oh, mi phone deh. Mi tell yuh seh yuh fi go repent, but yuh nuh hear. Come here, yuh kill mi? Yuh murder him? No, yuh nuh feel much, but yuh nuh feel like seh something lift off a yuh head. Yuh murder yuh, Pinky. Pinky, dem murder yuh. And yuh woman dat, yuh turn up. Wake up, open up yuh eye. Mek unu do dis. Yuh nuh feel better now? A who do dis? Who do wah? Who murder him? Yuh nuh memba seh yuh did dash out Pinky? Yuh nuh, mi lick him back some sense. Yuh nuh memba nothing? Yeah, but why she, let mi move her. Wah? Let mi move her now. Let mi move wah? Let mi move her out. When mi ever move him body, people go seh a mi and yuh murder her. Alright, we a go tek it. Yuh hold chair and him and Bunny. Move di chair, mi ever move di chair, but not di body. Weh we deh put it? Oh, no Bunny, we a go Bunny. Bunny body? Yeah. Yuh nuh call my name, yuh know. No. It's mi deh go chat seh a man dat do it. Yeah, yeah, listen. Yuh go through first. No, wait. Mi put on mi flip-flop. Why yuh chan do fi see yuh mix up, yuh know? Yeah, man, come wid di body. Hello. Come. 'Cause mi nuh understand how yuh seh yuh deh go bun di chair wid di body, yuh bun di chair wid di body. Which body? What the fuck we a do wid mi chair, Kayla? Why yuh have mi, why yuh mek yuh deh wid mi chair? Lord Jesus, why yuh head couldn't come back when di body inna di chair? Which body? Which body? Alright, nuh worry yuhself. A my body did inna di chair. Come. My body did in deh. So, mi nuh understand why mi and yuh have chair inna hand. Yuh go fix it. Eh? If yuh go fix it. Oh, mi go fix it? Yeah. Oh, mi have one bad headache, yuh know. A yuh and who live yah? Eh? A yuh and who live yah? A mi alone live yah. Alright. Check yuh back tomorrow, look pon yuh. A di food yuh come for? Yeah, food. Mi get food. Nobody want di food? No, nobody want no food right now. My belly well full. Yuh just siddung and nuh move. Yuh come back? Yeah, tomorrow mi haffi come back fi food. Oh, alright, tomorrow. Yeah. So. Mi head a kill. No, mi go lie down. No. Mi all hot. Yes. Shanice! Girl, mi a busy wid a lot of mi patrol yard this morning. Wah happen up deh? Seh, good news and bad, but mi tell yuh, nobody deh. People dem hungry belly pickney weh dem chop off deh yah. She a seh? Mi nuh even know, mi nuh even care. Alright. Tell mi. Mi seh, Pinky dead. Guess a who kill Pinky? Who? Mi seh, a di one Amanda kill Pinky. Oh. And a tell mi seh a yuh. But true, yes, she a tell mi seh, but true when mi go up deh, yuh know. And a yuh mi see, a she. She seh di girl kill Pinky. Mi seh, mi go see Pinky lie down so. Kill mi dead, seh. So she dead, dead, dead inna real life? Mi seh, when mi seh dead, mi mean it. Murder. Mi nuh see dead, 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 dead. Like, dead. Unalive? Unalive, done nothing, nothing nuh did deh. Mi a tell yuh seh, yuh know. Yuh see mi go deh? Mi think seh a prank Pinky a prank mi. Think seh she did a look Pinky. True she cyaan get Trey, 'cause mi seh Trey crazy in love wid Pinky, yuh know. Crazy in love wid Pinky. How should I news this? The bad one? And no, what's the bad news? Tell mi good one now. What's the bad news? Talk the good one now, no? Which good one? How much news it deh? Yuh seh yuh have good news and bad news. Yuh got the, yes, the bad news, Pinky dead, the good news, she dead and can get back Trey. What man, tell us something. Yuh know seh Trey senses come back. He come back? Yes, he remember yuh. He know mi now? Yes! 'Cause he, mi seh he know yuh. Everybody know? He know everybody, 'cause he know mi too. He haffi know mi. Mi waan know what Pinky do, 'cause mi waan do it too, yuh know. What Pinky do? Fi mek him see she alone. He nuh know mi when Pinky alive. So dat true Pinky something did good and yuh name deh function right. Yuh deh buss off inna mi. And breed yuh. But yuh know seh mi know seh a nuh Trey breed yuh. Talk too much later. Glad fi tell mi. Alright. Mi happy yuh tell mi news though. Mi soon go check him. Yuh nuh have no food in deh? No, yuh house empty. Okay. Yuh message dem ever come wid a cause. Lef yuh belly a yuh yard, man. Come to think about it, mi go see if a true. Yes, the right person weh mi waan see. Hello, a yuh mi a talk to. How yuh a? Yuh deal wid this something? What something? Listen, mi lef yuh up deh fi tek care a it. A mi a talk. Anyways, yuh see, if yuh mek Kayla call up my name and my name start spread round the whole community, seh a mi murder Pinky, is a day like today, 'cause mi go find a yard. Yuh know where mi live, darling dear. Secondly, weh yuh a do a mi man yard? Anybody come in between mi and da likkle black something deh, a go dead. And if yuh waan try mi, yuh try mi, 'cause yuh will be next. And one thing mi haffi tell yuh, seh mi nah stop tek him. Dat mi haffi tell him, mi gone. Bye. Just to make sure that's still in a, yeah, move fast. No, mi nuh think so. Then a true Kayla did a talk. Shanice. How yuh deh tell somebody weh? A dat mi a ask yuh, how long mi nuh see yuh? Yuh know, every day mi come over yuh yard, mi see a string bean and she nuh stop run mi. Which string bean? Pinky! Pinky, Pinky, the last time mi see yuh, a when yuh tell mi fi pack up Pinky and mek him go bout him business. Dat a the last time mi see yuh and mi see Pinky. Hey, woman. A wah happen? Weh yuh mean by, no, mi a just a come from round yuh house. Wah problem? A mi baby mother this, ah. Baby mother is part. Yuh know if a yuh breed her? A dat yuh fi look bout. Weh yuh get dat cow from? Cow weh, girl, which one is sexy like this? Yuh crazy. No, mi nuh really want sexy like yuh, 'cause yuh belly look like a tree time in deh. Hey, hey, yuh know, yuh know, easy now. And that's the something up mi nice to know, mek it hold on. Like a tree gut yuh have in front a yuh. No, yuh talk to mi. Wah gwaan? Hold on pon this. Don't touch mi man, girl. Mek she know something, no? A mi baby mother, yuh know. Baby mother, yuh know if a fi yuh one last Weh yuh a talk bout? Weh yuh a a talk bout? No, no fight, no fight, no fight. Yeah! Mi nuh miss a one yah! Mi nuh miss a one yah! A wah yuh a do yah so? Oi! A wah yuh a look fah? Who yuh fi beat? A she yuh fi beat, not mi. After yuh carry up, yuh fi over mi, man. Come, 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 take weh di money weh mi have. Yuh waan take weh mi baby father too? Girl, a wah yuh come yah fi do? A wah yuh come yah fi do? Problem, problem. Angle this now. It better yuh gwaan. It better yuh gwaan. God know. It cyaan go work. It better mi gwaan. Mi suit yuh so, man. Yuh gyal a must buck yuh. Don't buck mi. Memba seh yuh pickney live which part mi live. A go mek she dead fi hungry. Girl, mi mash off yuh head, yuh know, mi fraid a yuh, yuh know. Come now. Wah yuh a do right yah so? Girl! A come angle yuh, yuh know. Girl, a come mi come fi seh yuh a beat up girl fi yuh man. A so yuh fi beat up girl. Right. Right. Yuh know. Beat him. Yuh nah change. A when mi a get di pickney pension? When mi a get di pickney pension? Go in business first, nuh Kayla mix up, yuh know. Come go. No, right yah so mi waan talk. Wah yuh mean? Over 2 week now, mi nuh see yuh. Kayla fi go bout him business. Wah gwaan round a di yard? Who round deh? Mi nah get di pickney pension. Mi nah get di pickney pension. Let go of mi. Big gyal yah. Who yuh call gyal? Yuh. How much yuh seh mi and yuh on a side? Mi and yuh on a side. Aye, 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 aye. What wrong with yuh? Aye, relax. A wah di problem now? What kind of style is here? Sash, yuh, a she lick yuh? Yes. Oh, she did brave. Yuh know seh a my pickney this here? Yuh know where she come from? Don't ever try. Yuh know her background? Yuh know nothing bout mi pickney, yuh come a come put yuh hand pon him. She nuh have no man at. Watch out. Lick him back. Lick him back. Lick him back. Yeah, gyal, yeah, yeah, yeah. Know yourself, know yourself. Long run, short take. No, short take what? Yuh better walk with yuh mother. Forever walk with yuh. Touch him again, eh? Forever walk with yuh mother. That worse. Nuh mek yuh mother walk lef yuh. Mi a come back and go my, 'cause mi cyaan bother. Daddy, wah gwaan? Daddy. Wah gwaan? Daddy. Yeah, clean up my place, yeah, yuh see. Yeah, how yuh seh fi yuh anyway? Yuh know seh, a one likkle youth, a one likkle youth mi have yah a sleep yah. Sleep yah, yuh see now. Him piss up di bed, him piss up di chair. 'Cause yuh done know now. Right now? Yeah. Piss up di chair, mi haffi carry dem outside and wipe dem off. Yuh nuh see dem out, is it? Anyways, yuh nuh see mi father? good afternoon. Good afternoon. Show mi dat talk, man. Alright. Yeah, man. Alright, Daddy, so. Man seh bwoy Jah put all di ranking clothes dem inna yuh passage deh so, yuh know. Mi wake up and smell inna all smell away. And mi seh, yo, when mi go round dis somewhere, yuh man have di ranking clothes dem put down inna one corner. Catch yuh front grill off. So who him be? One a mi likkle sister son, man. But true him like up yah, mek him gwaan stay when him ready. Yuh know seh a far mi far fi talk to yuh though, from when mi did waan come talk to yuh still, but it kinda weigh mi mind, but come to a conclusion and when mi mek up mi mind and seh mi a talk to yuh. So, meet mi girlfriend, she name Ashley, and Ashley, meet mi father, Cheetah. Yeah, man. Nice. Yeah, yeah, yeah. And mi seh a long time mi did waan come mek she meet yuh, but mi just still a mek certain things flow more. Time fi yuh move like mi, yuh know, man. Time now, man. How long yuh see mi? Just do weh yuh have fi do, man. Yuh see mi? Mi nuh waan see yuh inna di street and yuh nuh have yuh half side a yuh. Yuh a half, yuh know. So when di next half nuh deh deh, yuh a half alone. Mi nuh waan see half a mi son. Mi waan see weh, a long time yuh piece fi a bun grass. Yuh a talk bout mi nuh easy. Just gwaan do yuh ting, man. Have a nice life, though, yuh see? Yeah, man, so far everything good wid mi and her, yuh see mi? Relationship, it alright. Yuh know, tek care a her, man. Two a unu look match too, yuh know, man. Right height, same complexion. Weh yuh a seh? Yuh a go mek mi proud, man. Weh yuh a seh, man? Yeah, man, so, show yuh place. Yeah, man, mek miself at home, man. Can eat something before unu go away too. Yeah, man.